Kasunai. DSM saya guli komen, tiba komen, coba mari nih. Coba colika. Hai ke coba colina. Kui naga ter, naga pan, sia enak kasunai. Kui naga ter, naga pan, sia enak kasunai. Siapa yang gosia? Indian government siapa yang bel makanya? Indian government siapa yang bel makanya? Hai kejabat colina. Hai kejabat. Bulan sini media Facebook hambai, asal kungai sini pernah sono kabarisa hambai. Dari Hasan Lukurok, saya mana ini sini je DSF sini Representative Federation sini tiba Hasan ini je kasih independent non-political non-religious external organization. Oh, external organization. Untuk seorang ramai, seng CAB Citizenship Amendment Bill, tapi ni je CAA. Oh, betul pro, je pro oh bill, buila Rajya Sabha drafting ni kesapro, je pro aininya pro Afri sini DSF, omno strongly seng condemn kai pemani, tang mulai seng saya mana. Oh, je draconic je kasih law je bill, sini tiba serang bagai busuknya harmful. Omo seng sini hani je ha tongmani sini hastini je ha tongmani sini tong thai jaga omo seng illegal migrants je raja saidike hatra hastini hatar ni je hakotor ni bah hatar ni je country tongmani oroni borok sini hasto khai habi mani bongna seng jaga bang mani klayo seng o je draconian je law tongmani CAB apro CAB ne seng kitingi ne seng je protest khaimani movement kibine picketing khaimani sin TSM leaders rock madam bariwa seng oras seng permission naine je kasha picketing khaimani o jaga seng tom nokha sin je innocent je students ro movement khaito prosini ti prasara o jaga o tom khaika suno without any warning suno o jaga borok sini borok horok bana sini pajon sini je members sini je TSM leader tomarono borok sago guli kokha seng saimano je kuno security personnel jodi omhai tomung omhai condition hamen thanga ba kongna nangka borok tom puilangka borok noka sakawa firing makayo air firing makayo pia suno without warning apro suitok musuk mundongno kok ma haike sakna ke sini student dongo sini hani manthai eba ka sini tibarsoni nangkungmani rights no sani tongpru borok suno hanang pinangke khiya musaka borok suno kokha buthanan hini kokmani sing saimano pia uklok ti phigong ti guli nangene bustang ti pakai pano sini adong rok apro sini leader rok sini hasteni lukurong ni bisimi je finance ma job kurung khainai borok apro tindia sing saimano o je kongsak pro ma do bariwo bongna je pro oro kherangma hospital ganani kherangma hospital tlang pro kherangma hospital wa haino bongna narok jaglia serious condition saimani pia obon yagola ambulance be bongna carry khaina oro jibe hospital sakham no ti be pro bo haino oro ni je azarani especially sini je DSR te police tonai sini hasteni borok bongno care khayawui khoraksa injured person no te shan hai ambulance no kashui ambulance tikhaine bongna te shan hai bumani nugu borok azaro sing koekta video ni clips tong ta bo sing lugi mano national news channel ro tong dongu ora tom no kha borok khabui ne mercy khairo mung san tong mane suno ya kar siri hene ne hai pano borok je ja kuli kong ta kha ro ne te shan hai la thayori ne o ksa jago yak la thano yor shini ne borok khana hai gari dikhane ambulance dikhane bo oma hai inhumanity humankind ni oma hai zora wa kaisa sisuk jak dofa sengkaro hatra hakotor hayongo sini jangnan zara wa seng ujo kesanan zara wa seng oma hai ke suitong freke butok khaijang mani obo kuno japan seng khana ko buman yagolo bo ambulance ambulance tlang khaman zara wa hai ke sahan hai tuine o injured borona buman abo belaiken abo hamya te abo hai kuno hakotor hayongo bo hai tang tung hine seng khayo oma hai ke je TSM no guli komani man thai shoktai shantani peaceful protest khai tong thani omo chini hasten lukuram ya hamya to mala sing kasha independent gণতান্ত্রিক republic se kasha country tong India wo o India wo sing chini khorang tisanani sin rights bagi sing khoni chini fully independent tongo pia chini tipra haste wang sini tipra songni omo hai common je chini demand tongmani ba sini charani jini je freedom independent tong na ono haine sekja goni sing saimano omo totally
violation sini je human rights ni violation te sini je UN hoite sakai jamani indigenous people no rights bongna protect khaini obno haino violation khajam sing nogo tini CAB pasungine parliament te rajya sabha pasungine sing tang no ba CAA thanga sing khanaka Indian government sini dabuk je central je asutonai o government haine lok sabha bani 24 ni je lok sabha tawani all lok sabha ni sikang no bora amani drafting complete khaine pass khaibe man yagola bora amani rules and regulation bora snam to in khnawo bora dati no amana bora implement khaijani kok tipra hastane kringi bara tha kotara joto jagabo pia sing specially samana sini notice te sini tipra hawo amo bara tha kotara belai kheno juda kasha environment tomra sing samana gobang kuk je illegal migrants je phatra hastane phai hapaine oba tripura te sini notice no gobang kuk sing samano sing hakotoni je jinjal je bongni je kebong mong kebong ma tong tong mani obron sing na haria wei sini tipra sarang bagai sin tripran bagai especially ora treatment dang tong tabo bongni sinti kasani phirong mong borak sawo ADC area wo sini je ADC tamana o area ko borak amona implement khaya phia borak general area ko borak amona implement khainai phia sing amona ko sidemia omo kasha nogo kasha nok khayo nung no hangke nung jaga ria implement khaya phia ni nok khlaw ke phapla hani phaine borona nung jaga bangnan kokno saw phia kasha nogo tongoti kasha nok khor tongoti borak khoraksa je purbo nokhlaw jaga na phaine bo boni nogo bo hapaine khana tini bo nokhlaw tongnai khana bo sini nogo hapaine illegal migrants ni kasha rules tongo जों दा गम हायगोन बारा थाखोदन गोबां मा जों गम हाय कन्डिशन साइमानो दाबो सारान थागा जिनि जे माने डिबेट नि जे फोर बर चाइना बाय क्लेस जोंनि गुने गुने तैने कासा को बांलाय फोरो बर जे फोर बारा ता फाइने सरना थिं बाय फोरो रिफ्यूजीस जों फाय फोरो मागे इलीगल माइग्रेंट्स जों फाय फोरो बर सिनि इंडिया नि सिटीजनशिप साइनिया बर हा साइनिया तमुं गम हायकेनो इलीगल माइग्रेंट्स एबा के जे रिफ्यूजीस फाइनारनि ट्रिटमेन्ट नंनां थं तो मला ताबो जों नुगो जे टिबेटियन्स तंमानि बर बं कुनो हाय प्रॉपर जे फेसिलिटीज तंमानि गवर्नमेंट नि बर साख्रि नाया बर हाय ऑफिशियली जे गवर्नमेंट थ्रु द लैंड राइट्स रखना नाम थांगिया फेसिलिटीज नाम थांगिया ओम हायकेनो सिनि हास्ते बाहायनो जे गुबुन इलीगल माइग्रेंट्स इन फाइनार बर ओम हायके राइट्स मानन कोगिया जोंगम TSF आगि बाहायनो कन्डेम खायो जों ताव बाहायनो कन्डेम खायनाय तै जे 8 जानुवारि चिनि TSF चिन तिप्रा सरक जे गुलि कगजामानि अबसिन TSF या चिन तिप्रा सा बुं बारा हिनाय कगमानिसि अमनो प्लीज बी माइंडेड ओमै जों अमनो जों अम हाइते फाइने सालाव तां थं तिप्रा हास्ते हुनि जों चिनि TSF रक जों प्रत्येक जानुवारि 8 तारिखो जों अम टेक डे कसन खालनि पालि बाय आं चिनि हास्ते जतो लुकुरना कयनाय अ सालनो मुद्य तनां थं चिनि तिप्रा सरक बाहायके आफुर कगजामानि ते अम हाइ साल कसम साल हामिया साल ते दा फाइदुं नि जों अम हाइ चिनि खावो जों सुरिउ ते जों अमनो तिने जों फाइने सालाव हाइनो जों आजारावनो ब्लेक डे पालिनाय ধন্যবাদ আমাদের মিডিয়া দাদাদেরকে আজকে আমরা 8 জানুয়ারি 2024 আমরা ব্ল্যাক ডে অবজার্ভ করছি আপনারা সবাই জানেন গত 2019 8 জানুয়ারি যখন কেন্দ্র সরকারের CAB যেটা বিলটা এনেছিল পার্লামেন্টে সেই বিলের বিরুদ্ধে করে আমরা TSF এবং নেশু সারা নোটিশে আমরা সেই বিলটির বিরুদ্ধে করেছিলাম সেই বিলটার বিরুদ্ধে করে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে বন্ধ রাখতে বাধ্য হয়েছিলাম বন্ধ চলাকালীন সময় 8 জানুয়ারি যখন বন্ধ চলছিল তখন দেখা গেল যে মাধববাড়িতে আন্দোলনকারীদের উপর কিছু গুন্ডা বাহিনী আক্রমণ চালায় আন্দোলনকারীদের উপর পাশাপাশি ত্রিপুরা সরকারের পক্ষ থেকে ত্রিপুরার পুলিশ যেইভাবে আমাদের আন্দোলন যারা করছিল তাদের উপর যেভাবে গুলি চালিয়েছিল সেই গুলি যে করছিল সেটা দেখে মনে হয় যে ত্রিপুরা রাজ্যে দ্বিতীয় জালিয়ানওয়ালাবাগ হত্যাকাণ্ড হয়েছে মনে হয় 1919 সালে যখন জালিয়ানওয়ালাবাগে ব্রিটিশ সরকার আমাদের ভারতীয় নাগরিকদের উপর যেভাবে শ্যুট করেছিল যেভাবে বুকে বুক মিলিয়ে বন্দুক রেখে যেভাবে শ্যুট করেছিল সেই চিত্রটা আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে দ্বিতীয়বার দেখতে পেরেছিলাম যে সেটা আমরা TSF নিন্দা করি এবং প্রতিবাদ করি এবং ধিক্কার জানাই এই ঘটনা যাতে ত্রিপুরা রাজ্যে আর না হোক তার জন্য আমরা 2019 8 জানুয়ারি থেকে আমরা সেই দিন থেকে আমরা কালো দিন হিসেবে আমরা গ্রহণ করে নিয়েছি আমরা ঘোষণা করেছি এবং আজকে 2024 সেই দিন থেকে আমরা কালো দিবস হিসাবে পালন করছি